Guðmundsson og frábæra stuðning. Þetta er rétt að byrja á Flóakefli. Jæja Magnús, þetta hafðist. Já, ég sagði við myndum taka þetta. Já, þú lofaði því. Þið voru miklu betri í þriðja og fjórða leikhluta. Já, við ætlum bara að vinna þetta á maður. Við erum ekki að vera aftur á sögugrúm. Það var ekki séns. Hvað var það sem að skóf síguna? Var það betri vörn? Já, það var bara varnarleikurinn og þvílíkt barátta í okkur. Svona átti bara að vera. Hvernig leggst það í þig að fara á móti KR? Bara mjög vel. Við komum bara pressulausir inn í þá seríu og ætlum bara að gera bara betur. Myndirðu segja að væri stígandi í Keflavíkurliðinu? Já, ég myndi segja það. Við byrjum svolítið illa á tímabilinu en svo er þetta alltaf, við erum að topa réttum tíma. En við erum að tala flesta besta lið deildarinnar KR. Er þið kominn tími til að leggja og við höfum gert það áður? Það væri gaman. Það væri geggjað. Gangið vel. Takk fyrir. Já, magnaður leikur hérna og áhorfendur. Jæja, Hörður, hvernig er tilfinningin að vera með þennan hóp hérna fyrir aftan þig og verandi í þessu stuði alla leikinn, þessi stuðningsmannahópur? Þetta er geggjað, þetta er Keflavík eins og Keflavík á að vera. Og við erum bara virkilega sáttir og viljum hérna gáðu þeim hörkuleik. Og þeir þökkuðu fyrir sér og eru helviti háværir í dag. Þið voru svona með yfirhundina megna leiknum en þeir náðu ykkur samt mjög oft en í síðari hálfleik, þriðja og fjórða leikhluta, þá sýndu þið verulegan styrk. Já, við stýfum virkilega vel upp og mér fannst við stýra leiknum allan tíman í dag og hérna, það er sem við gerum betur en flest liða. Við náum að stýra leikjunum og þá eru leikinn okkar yfirleitt. Þið voru mjög sterkir í vörninni, þeir komust lítt áleiðis. Já, algjörlega, það er líka sem að á að vera okkar svona merki að við séum með hörku varnarliði, menn að við erum með mig, Retsi og Gumma að djöflast fyrir framan og svo Magga og Ami fyrir aftan, hérna, við erum bara hörku varnarlið. Jæja, og hvernig leggst það í því að fara vestur í bæ? Bara mjög vel. Það er hérna, til að gera eitthvað þarf maður að fara í gegnum KR og það er það sem við þurfum bara að gera. Er búin að vera stígandi í Keflavíkurliðinu? Algjörlega, við erum bara orðnir mjög flottir og hérna eitthvað sem að maður sá ekki fyrir í kringum áramótin, en við erum bara orðnir hörkuli. Takk. Thank you.
eru komið með hérna förum aðeins lengra. Við eru komið með að einn aðal sérfræðing allan var nokkar suðunni sem hana. Jonni, heldur að Keflavík eigi séns í KR? Nei, ég held ekki ef ég á að segja alveg svo en þetta náttúrulega ákveðið stórt skref fyrir Keflavík að komast upp úr áttalega úrslitum. Við höfum ekki gert það síðastliðin 5 ár þannig að en við erum möguleiki. Ef þú kaupir ekki lottó miða þá vinnur ekki neitt. Hvernig finnst þér leikur Keflavíkur hafa verið að þróast í svona undanförnum leikjum? Mér finnst Friðrik hafa verið að spila ótrúlega vel úr þessu. Þú veist, án þess að ég ætla að vera að skipta mér einhver aðeins hvernig hann gerir þetta en hann náttúrulega bara ég hefði verið til að sjá hann spila Davi meira, Gústa meira í þessu leik í dag en hann veit miklu betur en ég, hann vann. Hann að spila þetta mjög mikið á 5, já, 7 mönnum. Já, við því miður erum ekki með kaliberinn, með, eins og maður segir alltaf, með allri virðingu við hinn strákunum sem leggja jafn mikið á svo allir aðrir. Og við erum ekki með þetta kaliber sem að þú þarf til að geta farið dýpra á bekkinn, þannig að... Þannig að það mun þurfa ansi mikið hjá Keflavík að klára KR. Mun þurfa mikið. Já, já, Kár með frábært lið, það ekkert ómögulegt, ég meina, jú, þú getum að fara út á gólfu öll og þú ert betri nýja gólfi en ég get samt unnið þig. Já, ég veit það nú ekki. Þetta var skemmtileg sería hérna. Já, já, og frábært og það sem skiptir máli í þessu að hann alltaf stappa helvitis húsið og allt í gangi, þannig að þetta er bara geggjað. Já, glæsilegt. Segir Jón Halldór, einn af sérfræðingunum okkar. Já, og það segir þetta að vera frábær leikur í kvöld. Keflavík með ótrúlegan sigur 83-73 og stemmingin ennþá í húsinu. Við ætlum aðeins að ná Friðriki áður en við hættum. Ó, ok. Jæja. Hann kemur næst. Þannig að glæsileg sigur eins og ég sagði hjá Keflavík. 10 stiga sigur og þeir eru að fara að mæta KR í undanúrslitum. Komið sæl og blessuð. En við þökkum fyrir okkur í bili. Takk fyrir.